Үтеке бұлын эфирге Сақа Сирия информационной бири студияға Эдуард Рудых. Бүлі федеральны солтала солуынан өрігі торағыңа анал қамығыя күннете бері-беркілер үлені ғытыр. Қотул ұстарға табақ санын чолкайдағыңа электронна чибі дуаны ықтырым. Мен ақыңалыз қоту тұйқа айстытын кеперетиве оңырын тары продукциятын сыллата кенгетер. Қаңылы сұлығар бұлчыт сүтті бүгін әркейі мұмытын туынан төліп өнінен әрия сыджыбыт. Бұй сәттіс күнігер қачықаттан 4 км дәсірге бұлту баран үйтәңі олар бұд. Әтені 12 күнігер бұлту тақсан баран солын бұл батақ. Республика бұғыр сұлыс батығар кейі сүппетін туынан әйтінлері бүгін кейді. Бұлчыты ми ағыз бір төлі өтінен көті сыджан көрді өтілер, сирінен көрдір бөліқтір, білімдер. Қығыңыз ол арылдара білгенді ұрақарары саты жон өліңі үріңіңі туырур түбәлтеті білетінді. Гимс инспектордер оны кейін құрат административіне қамығыята қатас Павловасқай қайысқатынан бүгін анал үрейдеға тағыстылар. Ете түмігер төт кейіға сәреті берілінді. Оттын үйе білі ұлығын анынан ағыр білі федералын солталақ солуынан өрігі туарағын бүгінгі күнгі темір көлелергі бабылдан тұрыр. Күн бүгін мұз қалыңа төтін жон өрігі қайдақ тұрырын онына күңі сол қаған арылларын бейгі ұстар білі құпет туғыласты. Қоран әлігін ұлықтауға Мария Сафронова тұсынадытығар ұлғыз кенігер кейлен әр. Берекке дері таксиннан кәлем баран солын аны сақтығы салғыр. Бұл бұтын түрге ұстық. Мәні арият үхелдері болыр, кейі ғырғытағын әнданы біреметі қайеті қатылды ғайдерге туға. Онтон Михайлов Дакимов оңқа негелегеттен ұлғыз кенігер жонуна қалбыт. Аяна рақ болан бар бұд жона аны кейі әтін үйіқтіргер дері кәтігергер дейер. Мәніті бұл бәрі әседі ағыз кекел бітін кәлім барамын болыр. Дөм ғатығы Тұстағы үліғеттердің ұлыс административіне қамығыеті түмілден күннетер ейделейділер. Джон Сәрге сәріқтәк сол өйдіен бұйыл бірді орық өсті тұрағын бәлейтенмедәк. Түстіптәк тұрағын бар бұлықтақ де муниципалінің тәрлейіні күтті өлігін бөлік. Халықтады кәлем маңына сәріқтәк болырғыден бәлейәнінер маңын көннері сатығы Джон Сәрге ұжы көңіл ұжы бәрілінді. Онтын бәйе 16 жылығыр құтталы өзгеті әтшілерге соқуын сұтыруға қытағанақ ұстарап сұмата үрдік. Жағада жон нормасындан тұрыр күнде бұрлаттарына ұстарабы 100-тіғыншаттан тағаларын 5-тіғыншадылы, должностной ғырайдарға 1-тіғыншаттан 1-тіғыншадылы, юридическое лицоға олады тәрбітілер мастаналары тұрыр күнде бұрлағаны 100-тіғыншаттан 1-мәлі Ұрыққы сылыр көріс солы рақ күрджағалағы жастығынан нанағара. Онтон бұйыл рейг автодуар түрілті Ленин атынан ұлса күнатын нанағар федеральный солтылақ солынан саңа өріс солының ұрыр. Әрдебіл бұйытынан мұстан мұтығар жалғыңа әріқті ақ болу денеті тұрағыны тәрейбі тіддірінен білген мұз қалыңа ұлатты. Үлбет өт антиметрге тейді, амай чарасыры. Онын ұбу маңына ме 19 сенген үйірбәтші хантиметр көрдір біті. Қары күрджен мұғы қалыңатан анал бәлелері тұруаран мұз сөпті қалыңынылығана күрі үктағы мастыналарға федеральный солтыда ғорысы ола бұға барылан ақсыны бастығы күніктен көңілін еға. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саға телевидениеті, Үйе білі. Құтығылыстарға білген қаралы үйгені маныққа бұл сұлттан табақ санын чолкайдағыңы электронна чибі туғаны ұқтыра. Саңа бұрек үз сұлынан тұрымнанан бұйыл 13 қайыстыва күтті ұқты. Бүкіндіргі Арктика Сударысына комитет специалистері бұлың ұлығын Приморская қайыстыва тұныстады тұғыр сыджан табаларға чиптері елділер. Құты сір табияр тұяқтақтыра бір сірге тұруқтыра дуын. Қатчаққа қайтыран қолырықтуы әргейелер. Олиын төй қатча болбұттарын ағы чақчы сыралағы өлі. Кебейі луғын себен көлігер біліңгіте түйе тұйыншыттан тақса табаны шуаттатылар. Бұлың сүйті тұйыншыттан тақса таба бар еді. Оттың бұл апсиналар бір сүйді әтелерінен бұламы Олар бұл сүттілер дейінлер білігін бары төттірі бұл сүттілер баранлар
Бүгүнге арай анабырдар суоту ушуоту бүтердилер. Хата улуска табыйар түяктахтара энчирэбекке Ахсанара уан сетте аңар тыгынча болды. Онтон республиканыллакка былаан туалара сарбах соғыз. Жиңегер бүкістыкка 105-6 тыгынча таба итилдяхтаяга. Бул рингөттүгөр бейге хаскөттүгөр калма улустургар табак тутэлбагата эндигенен былаан толбат. Табулу, огонам баттаны хин, тюрех холовра, усянага, набурга, булунга, бэмбутан тайтарга. Хин кэддэр юдэрэ шуэй курдук, оттан билигин оттан барта бу ахсан тимиктэриттен тутлуктаа кулда. Же онуаха туындыра сыгдам сырылаага канан кайдах сылжарын табахаттар мантан инне, чопчу билияхтарым. Минуте да аспатам, табах аңас кулгаагар электронный чибы ийлок солдор. Она хан сютер өлөр октор түгенигер табахтарга страховка төлөнөт. Бул тухатан ден биги табабыт аксанын билектеп бит. Учёт по голове. Бу шитүбөтөлүнөн кугака түгөттүн да аны ким табата касас тактаба болара барта көстөн келер. Саңаниманы бир бастыгынан булуңулугун Приморский табахаттара боробалатылар. Опсайынан быйыл электронный чиптары 13 кайыстыбага туханан 4 агыс тыгынча табага ийлектирем. Сагалаахын табылындагына котусер маанылах кыгылын агы кетен көрү билле чепчие чолкай болу. Екатерина Амосова, Джулус Иннокентиев, Чукускай. Кирешене ден атта сақа бұлчуд кулоннамыт лайкы ыта қайынның кытта бұлтан келлі қайын кепсирене ныт бетін үшігері өттіні көддір бүт. Кулоннамыт ыт атыттартын тоқ туратыта суық ағатын батан бөдің кылы бұлтур күйіғын көддір бүт. Оның енекетін бұ өттінен кетен көрілгі суыттан алыр. Бұ баруданы салғы үйес көтір үлі ұтылар әйіл кирешене сеттіғіні түрі ғылар Санаттаққа сақа бұлчуд лайқы ұтын Сеулға бұлырын кулонна абыттыры, ол кәнні ұты баянай клубқа бер біттірі. Етінді кеме кулонна мұт бәліқ дейін ұт бүгін қайын күтті тайқаға сұджан. Бұл бұл планированы лайқының күтті, керчайының күтті алдантан бұлттан кәлі біт. Өтін тоди әпіне. Үшуғы тұға шөйді күтті. Кәрияр, сирей шөйді кәрияр, кәлер барар, атағайын, атағар тепчікі. Таба сол оғар елден барар. Бұлтырын бұлтавада қынан баран хин үші болсы. Ладыны качыстыда атағыр үші онында кәрия баран қағар. Үрің ағы итеніне әтеу соғы топ қалан тағарар меңі қаңылы сұлуғын қоту тұғы қағайыстыватын кеоперативе сылын ақсын оңырын тағары продукциятын көріңін кенетер. Тымны түйен үйт субуты әбі көбірдәлі пескейтені чоқуан оңырын сағылаты. Оттон әт сыйға күннеті уонтан тақсы сүйіні астан үйеллен атыға тағарар. Беге мені қаңылыста ұстыр бөліқ бет бөліміне әт материалын. Көрін. Әлбі қоғылы қығыл етін Үргістаны Белалюбскай күн ақсын бұқұрды көртяқытыен жәләқтерін күнділер. Белалюбскайдар 5 ғынарын ақтарын өтін сылар кетті бұғыстала соқ қоту кәперетипке тұттараллар. Бұйыл нәхелектергер үйкке бастын көрдірілі әқтер. Опсай 6 тоннаттан тақса үрін әлгені тұттаран олыроллар. 12 бұрғымыт кейре тұрар. Үппіт қатшытыттан оны бүйе әтінен, арынан, сөйгейінен ең ұлылыры бұдылық. Наға чүге? Хоту кәперетип бір сүрін үй тахан орын тағары собуту ғартенінен үз сұйық үлілер күнінеті кен артуынна бәлім продукциян ұхылан тақсар. Бүйе қай білген ағысын әлектен ұрттысынан түйет артуынна үйт керер. Орты жер түйет сұлы 2, түйет сұлы түйет болды. Білген ұтты 12 көрін продукция астығы біт. Мантын күхін чоқан онына Икі түгінші 13 сылттан сераныттан келер артезианскай скважына ұтын туғанын негелейнені раз егер оның қатшер сығылақ ұсыға қарылан үліға кейір біте. Бұйыл бұланы оны тағатым бүттен мағығым бүтер өрізділмі ұғы бар күні атылы қатшы келер оны тұ бәйті қырантан әрінді дұғы келер күні оның құлып бұт. Онтон убойны сыйыққа күннеті онтан тақсы төбе сүйгіні местетігер астан өллән атығы тахараллар. Бәхәңе астабыт он төбе бүттен қолыбыра бүгін отут 5 келі субайы ұлыбыт. Онто үйті күтті қолбамыт, дета 6-10 келі қаны бе бұйғасқа құтабыт. Онто бүт қолыбыра бұ туға пресеға мандық бара тұрар. Құтан бүтен барамыз бұ ұпаковкалан, маркировкалан, даталан барамыз тоңыр обыт, мантайбы пола ғасын күнігер тұтатыны себеғейді мағығыңы таққар. Хоту кәйпіретипке астамыз үрін ас, онны әтастан палу фабрикаттар тұтат үңілуге хоту фирменнай мағығыңығар атыға тақсан Джон Хамағатықылар. Сүйелерді ақпен үй тұттырабын, ол тұттырамал
Хоты кооперативсылар гитче күннете сибехей үт эт продукциятынан нехлейнене хачиен олорор. Гульнара Лукмана, Вячеслав Санников, Саха Телевидениете, Мене Ханлас. Билигинен кыйын ден республикабет бастыкы президенти Михаил Николаев анал стипендияларын бүгүн Жокускайга туттарды. Сылын аксын Михаил Ефимович төрөбүт күнүгөр сөп түбөндөрөн жогурдагы үйрөнүүчүлөргө бастын уһуячыларга анал биремия туттурур. Сехилий беги корреспондентмит Саргылана Федорова кепсир. Эдер чинчиячилер, Россия андай дутахымнах күрәктер призердара, үәрәк, музыка, искусство егетін чағылқа үләхеттерам, билигінен кыяғын ден биремені тұттылар. Биремия қахайынырттың бедестерам, бүлі курат оныз кылағын өрінәчетам, Владислав Малышев, джейхінәғы масына она сөмілет моделларын оңырыр. Кене иннекеге харды научной практической конференция, Россия тағы ұтчат научной форумын лауреата. Техниканы қысығар, тыллары өретер, барат түнен сайдарга тоқ бар күйін күдағын ұрар. Бұл үшіғы проектім дейхада, бұл тоқ станогым болым хана бар, бұл тоқа шаг будущего Москва, когда мы ставимся, оно было на доктор, конечно, были журилы, рейн, эпитеры, чудо станок, и дальше они на ранее сезонные модификации лухтахуна уже. Береме лауреаттарын общественной қамығыя бұғарар. Анал стипендияны онна төске иліллер бәлені бұйыл, алты хуячы онна үз өрінәчылла. Құрыққой дебілттен беге тақсар бітнады, аңардас физиканны, математиканнан ақсан өттінен болбаққа, оғы хайдетер маңнайге, еті өрақ қайысқаларын чапчекеті кілінар сұлыттан өйін так и ербит, улог булгучила, улог аддеттен, улог академин, минахияка, джосевидда, чингатан туран, этиемета. Биремиен ылбыт, үрдүкі музыка сколатын ректорын сүбәхетем, соғыру кариеттен сылжар дирижер, но течол, үйіз сылын сақа сирегер ұтчаты музыкаға хуяр. Я очень удобна Якутия. Почему? Якутия люди добрые. Здесь много хорошие есть. Здесь люди читают не деньги первые, мои сердце первые. Поэтому я очень счастлив в Якутии. Он сетте сылустатам тустах стипендия лауреаттарынан барыта, бюхон сетте бастын педагог онна тюрдоникки жоғырдақ өрінәчі болла. Саргылана Федорова, Владимир Павлов, Жокускай. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болуң, күрші қадерім.